Tala, i le afio mai le Afioga ia Papalii, ia Papaliitele, le paia maualuga lava lea o le Matagaluega malosi o le Matagaluega o Leoleo, ia, ona o le faamoemoe foi o feagai ai ma le tatou ofisa nei i le aso. Ia, taliu ane i lena itu, ia, o le afio mai a outou afioga i Tusitala, ofisa faasalalau foi o le tatou atunuu i lenei taeao, ia, ona o se mataupu lava e ao lava ona silafia, aemaise foi ave i ai le faamamafa foi i tulaga o tulai ma tutupu mai totonu o le tatou atunuu. Ia, e pei ona faailoa atu i le tatou feiloaiga muamua, ia, o le tatou mataupu lava la lenei, ia, o lo o patino lava e tusa ai o le puipuiga ma le saogalemu o Samoa e avea ma atunuu e mafai ona saogalemu ai a tatou turisi. I Samoa nei, ia, le taimi nei lau Afioga Papalii, ia, ma le Susuga ia Fanaea, ia, o le a feagai ma le tatou press conference i lenei aoauli. Ia, e lenei avanoa e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou Ofisa Faasalalau i totonu o le tatou atunuu. Ia, malo le soifua, malo le lagi e mama. Faatalofa atu foi i le faafogafoga tapuai o le tatou atunuu, ia, mai lava i mauga tetele, ia, seia paia se toatagata o le tatou atunuu, ia, i lenei vaega o le aso aua le faamoemoe o le tatou faatalanoaga. Ia, aua lava le lauliliuina, ia, aemaise o nisi o mataupu, ia, o lo o laualuga foi i totonu o le tatou atunuu, aemaise lava i le tatou alamanuia lenei o tagata tafafao maimoa. E le toe na ma le laina, ia, o lea faatoa 2 masina talu ai, ia, na tatala ai a tatou femalagaaiga, ia, aemaise o tuaoi faava o le Malo e agai mai ai a tatou turisi, ia, ma o tatou tagata foi i totonu o le tatou atunuu. Ia, a o lea ua i ai nisi o atugaluga, ia, aemaise foi o nisi o faafitauli, ia, ua tulai mai i totonu i le agai mai o tatou tagata tafafao maimoa. Ia, pei o le vaega la lea o lea o le a agai i ai le tatou faatalanoaga i lenei vaega o le aso. Ia, afio mai foi le Sui Komesina, ia, o le Matagaluega o Leoleo, ia, ma Falepuipui ma Toefuataina, ia, aua foi le toe faamalosia pea o le tatou Tulafono, ia, aemaise, ia, o le logologo puialii pea o le tatou atunuu, ina ia mautinoa le malu ia tatou turisi, ia, aemaise lava foi o tatou tagata o lo o malaga mai fafo, ia, o lo o sasaa mai le manuia i totonu o le tatou atunuu. Ia, o lea la e toe faamanatu atu ai, ia, i lenei itula, ia, e fai ma sui o le Afioga i le Minisita, ia, aemaise o le Komiti Faatonu, ia, ma le Tamaitai Pule ma le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa, ia, matou te toe faamanatu ai i le tatou atunuu. O se taimi, ia, ona saunoa lea o le Sui Komesina o Leoleo i le tulaga lava ia o le Tulafono. Ia, a o le anavatau lava ia a le tatou Pulega o Tagata Tafafao Maimoa, o le taumafai lea e toe faamanatu i le tatou atunuu i le tulaga o le saogalemu lautele, ia, o tatou Malo. Mo le silafia, o le le tasi lenei o tatou auupega, ia, po o vaega o lo o mafai ona faalauiloa ai le tatou atunuu i le tele o atunuu o le lalolagi. E le gata o le mamā i lona tulaga o le lapisi, ia, aemaise o le faalapisi i tafaala ma nuu ma afioaga. Ia, a o le tulaga lava ia i le saogalemu, Samoa o se atunuu e saogalemu, ia, mo le avea ma atunuu e faimalaga mai ai a tatou tagata tafafao maimoa. Ia, a o le faanoanoaga lea, ia, ona o nisi o faafitauli na tulai mai le vaiaso na tea nei, ia, o lea na satia ai se tasi o turisi na malaga mai i totonu o le tatou atunuu. Ia, e le toe taua se taimi ona saunoa lea o le Afioga ia Papalii, ia, e faamanino ia le tulaga ua i ai suesuega a malu o le Malo i le mataupu lenei. A o le faamanatu lava ia a le tatou Pulega o Tagata Tafafao Maimoa, tautuana Samoa, o lou sao lea, o lou sao lea i le atinae o le alamanuia o tagata tafafao maimoa, o le malu o tatou turisi, ia, ma le puipuia lelei. O fea lava le vaega e te vaai ai a manaomia se fesoasoani, ia, o se faleoloa, o le a lava le, o se faleaiga, ia, o fea foi se mea e fia agai ai le turisi, ia, o le tatalo lea, o le lua vaiaso talu ai foi, ia, tulai mai ni faaletonu i le tulaga foi ia o le feeseeseaiga i totonu o tatou pasese, ia tatou taxi, ia, aemaise o i latou e feaveaia a tatou Malo. O le tatalo foi lea a le tatou Pulega, tagata tafafao maimoa, o le tatou galuega e fai faatasi. Tatou te galulue faatasi, o lou sao, o le matou sao, o le tatou maa e togi i totonu, ia, aua le atinaeina o Samoa ina ia manuia. Aua e le toe tau faailoa, o o le alamanuia o tagata tafafao maimoa, o lo o tele lona sao ia i le atinae lenei ia o le tatou atunuu. Ia, so o se ala lava e faalelei ai i totonu o le tatou atunuu nei. O le mea lea, Samoa ma lau faafofoga, ia, e le toe aoaia le matapia le manaia, ia, i alii ma faipule, ia, aemaise foi o le tatou nuu ma afioaga, ia, o auauna totofi a le Atua, ia, matou te le faatonu ae na ona avatu se tuualalo, tatalogo atu pea ma tatou galulue faatasi ina ia tautuana, ia malu a tatou tagata tafafao maimoa, ma ia malu foi le tatou atunuu, tua nuu ma afioaga, aemaise o totonu o le taulaga, o fea lava se mea e agai ai tatou turisi, ia o le tatalo lea a le tatou Pulega nei ma le tatou Malo, e amata mai lava i Taitai o le tatou atunuu, ia talitonu foi, ia o lo latou finagalo lea ina ia malupuipuia, ia ma saogalemu le tatou atunuu, aemaise latou o lo o malaga mai totonu o le tatou atunuu, ia o sasaa mai a latou tupe, ia aua le atinaeina o Samoa ma lona manuia. Ia o le tala lea talitonu, ia lea la saunoa atu le Sui Komesina nei, Afioga ia Papalii, ia e toe faamaioio, toe faamanatu le mamafa o le Tulafono, ia mo i latou e faatinoina pea lea solitulafono. Ia, malo faafetai. Ia, faatalofa atu foi le Matagaluega nei i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o faapea ona maimoa mai i le tatou faatatalanoaga i lenei itula o le aso. Talitonu o le avanoa lenei o le Matagaluega e tuuina atu ai se tulaga foi ua i ai suesuega a le Matagaluega e tusa ai ma le mataupu lea na tulai mai i le Aso Sa. Ia mo le silafia ia o le faagasologa o le mataupu lenei e pei ona tuuina atu ai foi i luga o nisi o nusipepa a le tatou atunuu, ia o lea sa faaalu le mataupu a si tinā lea i le Aso Sa. Silafia la e le tatou mafutaga i lenei itula o le aso, ia o lea ua maea ona fai feiloaiga a le Ofisa foi Suesue ia ma le tinā sa aafia i lenei mataupu. Ia o lea foi ua faailoa e le tinā se ata e faamaonia ai se tasi foi sa o ia tonu lea o lea sa faatinoina lenei soligatulafono. Ia o le silafia la e tatou mafutaga, o lea se taimi nei ona tuuina atu lea i luga o le upega tafailagi foi a le Matagaluega le ata. O le alii lea ua masalomia o ia tonu lea lea ua mafai ona ID e le tinā. Ia aua foi le fesoasoani i mamalu o le atunuu. O le silafia o le o le o lo o faapea ona tausaili i le taimi nei, ia e le i leva ona magaio mai foi i le toese Tanumalala. Ia e fai foi sina tele o tulaga o soligatulafono o lo o faamauina, ia lea sa faapea ona faapuipuiina ai le alii lenei. Ia o le silafia e le mamalu o le atunuu, ia o le tulaga lena i le galuega a le Matagaluega, ia o le tatalo atu i le mamalu o le atunuu e fesoasoani mai foi i le tausaili o le faapea ona faamaonia o le tonu lea sa faatinoina lenei soligatulafono. O tulaga i faamatalaga o faapea ona faamaonia, ia o lea aemaise foi sailiga a le Matagaluega e ala lea i CCTV i le taulaga, ia lea e fesoasoani tele e fesootai ia ma le faamatalaga a le tinā foi e pei ona tuuina mai. O le suafa o le tausaili o le Matagaluega o Silao Leleiga, Silao Leleiga ia po o Silao Faaleleiga. O nuu o lo o faapea ona faamauina e le Matagaluega e sau ai lenei alii o Nofoalii, Saanapu, Sapunao, Salailue Savaii ia ma Vaitele Fou. O pei ona taua ia o se taimi o le aso ona tuuina atu lea i le Matagaluega ia lona ata i luga o le tatou upega tafailagi ia i tulaga foi o fesoasoani i le mamalu o le atunuu. Tulaga e mataupu nei o le robbery ia po o le faaoina lea o meatotino se tasi e faaaoga i ai le malosi ia e mataupu ia e tuuina atu i luga o le Faamasinoga Maualuga po o Supreme Court. E fai lava si maualuga o soliga o faasalaga e tuuina atu ia i latou e faatinoina ia nei ituaiga soligatulafono. Ia ae talitonu o le avanoa foi lenei e pei ona taua e Fanaea, ia o le galuega lenei i le puipuia o tatou turisi. Ia e le o se galuega e patino i se Matagaluega e tasi, o le galuega e fai faatasi e si o tatou atunuu ina ia faatupulaia ai pea le lagona o le saogalemu o i latou e asiasi mai i si o tatou atunuu. ia ma fesoasoani foi i le tamaoaiga o si o tatou atunuu e pei ona i ai le tulaga o le tatalaina o borders i si o tatou atunuu nei. Ia o se update atu lea i le tulaga o le galuega lenei e pei ona tuuina atu i le Aso Sa. Ia o lea foi ua faamauina ia e talitonu a vave maua, ia ona tuuina atu foi lea i le tulaga masani o le faamasinoga. Ia e talitonu update lena mo le silafia. Ia, masalo lena ua nofo malamalama le tatou faasalalau i le folasaga foi e le gata i le Afioga i le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, ia aemaise foi o le saunoaga mai ia Fanaia mai le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa. Maimoa. O le taimi nei, tuu atu le avanoa i le tatou vasega faasalalau, ia mo ni fesili foi, ia e tusa ai foi ma le tatou faatalatalanoaga i lenei aoauli. Ma lou agaga faaaloalo lava. Fanaia o a mea le, o a mea le fafine lea na ave i le. Ia, mo le faafesili o Tagavaia na ave atoa le ato a le fafine lea i totonu, ato tupe, ia, o le telefoni ma vaega uma ia. Ia, o le taimi la lenei o lo o take care e le tatou Pulega ia le tulaga i le tina lea ma lana fanau toalua, ia, se i toe taliu ai i le Aso Sa nei. Fea malaga mai? Niu Sila. Faamolemole lava manino tatou e lava i le tulaga lea o afaina o tatou tagata tupu. Taga faamolemole o lea foi matau atu o lea foi i ai nisi o faalavelave e tulai mai tua lava i ia tatou e tatou lava tagata lotoifale faamolemole. Manu le foi i Papalii po o le a se tulaga ua oo i ai leia e tale pe taavale i latou ia omai tafafao atu i inei faamolemole. Ia, malo faafetai o le tulaga i le mataupu lea, ia, o lea foi ua maea ona faatoali atu i le Matagaluega o Leoleo. Ia, o le taimi nei o lo o faagasolo ia suesuega e faamautu ai ia tulaga foi o i latou ia sa faatinoina ia tulaga o soligatulafono. Fanaia, o tua le tatou malae lea, o le a se taotoga o i ai a le Pulega o Tagata Tafafao i le tulaga foi lele i le puipuiga, aua e le leva ona tatala, a. Foi lele aua e le mafai ona mataitu pea i taimi uma i le ao ma le po, a. Ona e le iloa ia tagata feoai mai i lea taimi lea taimi. E i ai se faataotoga foi lea. Nisi foi ia e galulue i pe ni security foi lea i le po, e tau i le ao e vaavaai ia tatou petrol. Ia, faafetai. Mo le taimi nei o lea ua amata le tatou leoleo po ia po o security mai le 4 i le afiafi ia seia paia le 8 i le taeao mai le po atoa. E toalima i latou ia o lo o galulue i le taimi nei. Ia, a o lo o vaavaai pea le tatou Pulega i le tulaga o le faafaigaluegaina o nisi, ia aemaise foi o lea ua galulue faatasi ma le Matagaluega o Leoleo i le latou ofisa lea i lalo o le tatou Maota nei, ia le tulaga lea o le fesoasoani mai foi ia i le vaaia o tatou. A ua maea foi lenei avanoa e toe faamanatu atu ai i le tatou atunuu mo le silafia, o le igoa o le tatou paka lenei, o le Friendship Park. E le, o le lona uiga, a faa-Samoa, ia, ou te le iloa pe a faa-Samoa le friend lona uiga po o se faamisa po o le a. Ia, a o le friendship park, o le omai ai tatou te tafafao, ia, e maua ai au uo e talatalanoa i ai, mai ai o tatou aiga. Ua au vaaia lava, ia, le tulaga o le toatele o aiga o lo o omai e fai taumafataga, aemaise e omai e fiafia, ia, ma malolo mai ai i i, maua le isi vaega o le tatou atunuu e malolo mai ai. Ia, o le fautuaga foi lea a le tatou Pulega, aemaise foi o le Matagaluega o Leoleo ma le tatou Malo, e tausi lelei aseta a le tatou Malo, ne i te i ua faapea, ia, e leai sau tupe na alu ai, ia, o lau tax le tipi, o lau maa le togi, ia, o le tatou maa e fai faatonu faatasi, ia, o lou sao lava lea i le tatou atinae lenei, ona e tatau ona tatou omai e faatino lelei, ia, ma vaai lelei ia aseta a le tatou Malo tuai, ia, a o lo o agai pea le tatou Pulega, ia, o lo o tau faufau ia se tulaga e faatino ai ia le faiga lelei o le tatou paka lea mo le taimi nei. A se Tulafono a le Taulealea lea lau Afioga i le Sui Komesina lea sa faletupu i Ia, se i fai lava sina tele. Ia, o faamaumauga ia Matagaluega o lo o i ai taimi nei e aofia ai ia le taleni fale, le maoi, ia, ma le uiina o fualaau faasaina. Ia, o le alii foi lenei lea sa aafia foi i le solaaga i le tausaga na lea ae le i leva ona lea foi toe tulai mai. E te le faafia na faafalepuipui. Ae faamaumauga e faafitu. lea ona lea ua lea tatou te i vaega lea. Aua pei o lea ua fai nei le tatou fonotaga ona o le mea lea na tupu mai i le aso na tea nei tusa o talaatu ananafi. O le a se update mai o le tulaga foi lele i meatotino foi a le Survivor lea na i ai? Aua o le isi lena matua e fai lava si ogaoga tele foi o talaaga i le tatou tulaga lena ma e atagia mai ai le tulaga Ma o le mataupu lea pei ona silafia e lua mataupu e patino i le Survivor. O le mataupu lea sa aafia mai ai le tamaitai turisi lea se tasi o le Survivor. O lea sa valaau le mataupu, ia o lo o tetee le alii o lea sa molia le Matagaluega i le mataupu lea. O lo o faamauina le o Me o le tausaga fou lea e valaau ai le mataupu. A o le tulaga o le suesuega o o vaega ia o meatotino a le Survivor, ia lea sa tausai, o lo o tausaili lava i le taimi nei. E le i maua se mau maumaututuga e faamaonia ai se tasi sa ia aveesea mai ia meatotino ia a le Survivor. I le faipaaga la a le Matagaluega o Tagata Tafafao Maimoa Mai ma le tou Matagaluega, o le a se tagai foi lele i se auala e mafai ona foia ai le faafitauli lenei, aua e tupu pea, tupu pea, a faapea lea ua tupu nei, e toe tupu foi. O le a sina ata faalemo foi lele e tau iloa i ai le vaai mamao lea i se tapenaga e fai ai foia le faafitauli ma faigofie foi le tou pitolaau a leoleo? Ia, malo faafetai. E talitonu e le i tali atu ia Fanae. Ia, o le isi avanoa taua lea pei o le tatou feiloaiga, o le faaaogaina lea o tatou media outlets e tuu atu ai le feau lea i le mamalu o le tatou atunuu i le taua o le puipuia o turisi foi ia ma i latou o lo o faapea ona agai mai i si o tatou atunuu, ona o le vaega taua lea e faamoemoe i ai ia le tamaoaiga o si o tatou atunuu. A tatou le galulue faatasi la e ia malupuipuia i latou o lo o faapea ona asiasi mai, ia talitonu e le a faaitiitia ai foi le fuainumera. Ia o le vaega muamua lena o lo o taumafai ai ia tauala atu i le tatou press conference lenei. Ia ma le tulaga o feau foi o lo o taumafai le Matagaluega e tuuina atu i luga o upega tafailagi, ia e faailoa atu ai ia vaega taua e tatau ona tilotilo ai ia i latou foi o lo o asiasi mai i si o tatou atunuu, vaega e tatau ona teuteu ai lau atutupe ma vaega faapena. Aua e talitonu lava ia o soligatulafono ia o lo o faapea ona tupu i totonu o so o se atunuu lava. Ia ae o le naunautaiga lea e galulue faatasi ia Samoa atoa ina ia toe uunai le tulaga o le tatou turisi ina ia toe siitia, ia aua e sii le fesoasoani i le tatou tamaoaiga. E mafai ona e mafai ona tatou galulue faatasi e galulue foi le media ia mo le faasalalauina o tulaga o ae le o tau tagai ia le tou Matagaluega mo le tulaga foi lele e tatau ona faamalosia ai ia kamupani ae le gata i lalo loto i fale o le talafatai o le ofia i ni security camera foi lele ina ia mafai ai ona e aunoa ai ma le tau faia foi o suesuega tetele ma a la e i ai molimau o mea uma nei. O le tulaga ia i le faapipiina o security cameras ia e le o faamalosia e le Matagaluega. Ia ae talitonu o le tele o kamupani o lo o tilotilo foi i le taua o le faatino e latou ia o security cameras. O le mataupu, o le faataitaiga lelei lava le mataupu lea, o lea e le i aapa le Malo e faatino ia tulaga foi o faapipiina o CCTV e manage e le Malo. Ia a o lea ua taimua ia pisinisi. Ia o lea foi la ua mafai ona fesoasoani pisinisi tumaoti lea i le galuega suesuega a le Matagaluega lea ua faaigofie ai ma vave ona maua le alii lea ua tulai mai le taua. Papalii, o lea ua maea ona outou laulau afioaga ma nuu o le alii o Sila. E le i maua mai se faamatalaga i afioaga a o lona aiga foi i le tulaga e pei ona i ai ona o le faaeteetega. O lea tatou te taumafai e avatu le talaave foi lea o lea e saogalemu Samoa i le taimi lenei, o lea ua toe tatala e tatou borders. Ae atonu o le avea lea ma le tulaga foi lea o le a lape ai le tatou galuega lea e fai i le taimi lenei. E le i maua mai sina faamatalaga i ona aiga, o le mea o la e. Ia faafetai, o le tulaga ia ona o le tele foi o alaalafaga o lo o i faamaumauga a le Matagaluega. Ia ae i le matau ai lava o se tasi o le alii lea i lana history, ia e le nofo tasi i se. Ia lea ua maea ona. faamoemoe lava lea lea ua tuu atu i luma o le upega tafailagi, ia o le talosagaina lea o le fesoasoani o le mamalu o le atunuu ina ia vave ona logo mai le Matagaluega i se vaega foi e vaai ai le susuga i le Sila. O lea ua matau atu, ia, ua fai sina tele o taimi talu ona falepuipui, sola i tua toe falepuipui. Ia, e le o i ai se silasila a le tatou Matagaluega aemaise foi o le tatou Ofisa o Leoleo pe a silasila i ai i le tulaga o i ai le HBO ia, i le tulaga foi lea aua o le mea moni afai e toe loka ae toe tatala po o le a le umi, e mautinoa lava aua o lea ua tatou silasila ma tilotilo i ai, o le a se tulaga e vaavaai agai i ai le Matagaluega i ai toe tulaga. Ia, o le tulaga i soligatulafono, ia, o lo o i ai lava faasalaga e tuu mai e le Faamasinoga e le oo i ai le malosiaga o le Matagaluega. Ia, ae pau le tulaga o le fai o le Matagaluega ia i latou o lo o tuli faasalaga, o lo o taumafai le Matagaluega e fai polokalame, polokalame e fesoasoani ai ina ia maua se galuega pe a maua taimi i totonu o le falepuipui. Ia, o nei polokalame, ia, o lo o mafai ona tuuina atu ia i latou o lo o faapea ona serve a latou faasalaga e tauala atu i fesoasoani a tatou NGOs ia i ai, ia aemaise foi ia i latou o lo o faapea ona i ai le lagona e fia tuuina atu o latou tauau foi e fesoasoani i le Matagaluega i le tulaga o polokalame ia o rehabilitation. O lea ua Afioga Papalii, faamolemole o le pau o le fesili a le Samoa Observer e faatatau i le case a Megan. One of the things lea sa talanoa mai ai Megan ona o le Aso Sa lea na na tupu ai le faalavelave o le leai o ni faleoloa e matala po o i ai se fuafuaga a le Matagaluega i le Aso Sa ia pe omai leoleo e feofeoai, you know, it's like aua e moni lava e leai ni leoleo i le taimi lea atonu o se tasi na whether it's something that the police are looking into to Ia, reactivate. sao lelei. Tulaga nei pei ua e aoga ai le tulaga foi o faamatala na tulai mai, ua toe tilotilo ai le Pulega i le fetuunaiga o le aufaigaluega. Ia, ona talu ai e fai lava sina tuga mataupu lea ina ia impact i si o tatou atunuu. E le toe fetuunai, ia e le gata i lea o tapenapenaga a si o tatou atunuu i le Aso Sa o tamaiti, ia o lo o toe siitia ai fuainumera o le aufaigaluega e galulue i weekend ina ia malupuipuia lava e le gata i latou o lo o agai i Apia e faatino a latou faatau i le Aso Sa. Ia aemaise atu lea masani ma le masani Matagaluega. Lau Susuga Papalii, o le tulaga foi lele o ese mai le mataupu lea, e fia ni mataupu faapenei talu ona toe tatala ia borders ia mo le aumai foi o tatou tagata aemaise foi tourists. O le tulaga ia pe a tuu i se i le faataitaiga o le robbery, o le mataupu muamua lea ua aafia ai ia se tasi foi o lo o faapea ona asiasi mai. Ia, ae a faapea e tuufaatasi loa mataupu ia lea e aofia ai ma pei o se vai, ia ona tatou vaai loa lea lea ua alu i luga le fuainumera. A o le mataupu i le e pei ona taua foi se mataupu i se taxi lea sa o le taimi nei la e le i faaooina atu i le Matagaluega mataupu. E pau lava mataupu e faamaua i le Matagaluega mataupu e le i faaoo atu i matou. Fanaea, o le toatuga faapenei e aafia tele ai le industry. O le a tapenaga a le Matagaluega o le Faalapotopotoga ia aemaise foi o le tou ofisa i tulaga faapea i le fesoasoani i nai tagata ia e mafatia. Faafetai. Pei ona ou taua i le taimi ua sola, e pei o le laasaga muamua lea lea ua toe lea ua toe faagaoioi e le tatou Pulega Tagata Tafafao Maimoa, ia ma toe amatalia ai foi ana faalauiloa, ia ana awareness program i luga o tatou alaleo, aemaise foi o le agai i tua i aoga ma agai i tua i afioaga e pei ona i ai le taimi ua sola, pei foi ona taua e Tofilau. O le galuega la lea e toe e galue faatasi ai ma le Matagaluega o Leoleo, e toe faamalosia a tatou aoaoga ia i tua ma tatou faalauiloa. O le vaega lava ia o le fesoasoani a le tatou Pulega i tagata e aafia faapea, pei ona i ai le tina lea, ia o lea ua handle uma, pe o lea ua tauaveina uma e le tatou Pulega ia vaega uma e manaomia i se tina lea. O le tatou fesoasoani lea o se talaaga, ia ua talitonu foi, ia o lea ua aumai le agaga faafetai o le tina ma si ana fanau. E pau lava le tulaga o lo o taumafai pea i le taimi nei, ona o le tulaga ona o tamaiti ia laiti, ia pei o le tulaga faafefefefe foi lea o tamaiti ona o le o le mea na vaai ai, ia tatou foi e malamalama ai foi le tatou atunuu. Ia pei o le o i ai la le taimi nei, ia a lea o lo o fesoasoani pea le tatou Pulega e pei lava o lana mea masani e faatino pe afai e afaina nisi e malaga mai totonu o tatou atunuu, ae faamaonia lava ia tulaga o le aveesea o ni ana meatotino, tulaga o le faamalieina, ina ia ave foi tala ave lelei i le tatou atunuu, ina ne i aua pea ne i avea Samoa o se atunuu e fefefe tagata e omai tafafao ai. O le a se matuia o le faafitauli lenei o le faasio o tagata turisi ae le i oso le Koviti, ne i te i ua tatou mateletele i le mea lea a na o se mea e tasi ua tupu? Ia, o le mo le silafia, e le i faapea faatoa tupu lea o le mea lea, ua tele taimi na aafia ai le tatou atunuu i le vaega lea, i le robbery o tatou turisi. E le gata o le taulaga, a o nuu i tua, i le tulaga foi lea. A o le faataitaiga a tou toe manatunatu i le mea lea i le uila foi lea, le viliga uila a tatou turisi ia na i ai i Savaii, lea na taofi e tamaiti ma faalala. E tele la lona aafiaga, o le tele o lona aafiaga, ona o le tulaga foi lea o le faalauiloa, e mafai ona tuu e tagata nei i luga o tatou latou social media, ia ma faalauiloa ai, e le o saogalemu Samoa e agai mai ai. O lea foi la ua malie si tina lea i le tulaga o le faasalalauina o lenei tala, ia aemaise le faalauiloaina atu. Ia, pei o le vaega lea na vave ona migoi ai le tatou Pulega i le Aso Gafua, ina ua, i le Aso Sa lava ina ua iloa le tala, ma saili le vaega le millennia lea na nonofo ai si tina lea ma si ana fanau. Ia ma ona o le tulaga foi lea o le talaave. O lona uiga la, a tatou tilotilo i le matuia o le talaave e mafai ona avatu e le o toe saogalemu, e pei o le popolega lea o le tatou Pulega e pei ona i ai ia taimi ua sola. Alii, e i ai se pattern foi lele ua establish mai i le aafia o tagata turisi. A, le uiga o lau faamatalaga foi lele, o le a le, o le mea lea na tupu i le tina lea, a, e i ai se sootaga pe taulakalaka i nisi mea na tupu i tua atu, ina ia tau establish ai la pe mata o se faafitauli foi lele patino i se vaega po o se faafitauli e mafai ona fofo foi lele i ni auala faapitoa. Ia, e pei ona taua e Fanaia, o mataupu ia e before COVID, o lea sa i ai le mataupu, o lea foi ua maea toe tatala ia le tatou atunuu. O lea ua amata le tatalaina o borders a le tatou atunuu i lenei mataupu. O le impact lea e i ai i le igoa o le tatou atunuu, e faaitiitia ai latou e agai mai Samoa. Ae a tilotilo lava i le Matagaluega, ia o i latou ia e faatinoina mataupu ia, ia o i latou ia lea e pei ua le o lelei le siosiomaga o le aiga o lo o faapea ona ola ai. Ia a tilotilo foi i le background o le susuga i le alii lea le tausi, e tele foi lona history i soligatulafono muamua. Ia o le taimi nei la lea o le ituaiga pattern la pe le vaai ai le Matagaluega, ia i latou o lo o faatinoina ituaiga soligatulafono ia e amata i le gaoi, sosoo talepe fale, ia ma oo atu ai i tulaga tumā ia o le Ina ne i te i ua soona tele tala ia tatou, ae leai e le faapea a faatusa la tatou i isi atunuu, o le a la se tulaga i tatou alii lau susuga turisi? Ia, o le, e pei o le, o lea e tatou te agai lava tatou ia ia tatou. E pei o le, o lea e tatou te agai lava tatou ia mo le tatou atunuu, aemaise o le galuega o lo o taumafai e faatosina mai. E le o taumafai pe e compare pe faatusatusa tatou i isi atunuu, a o le tulaga lava ia o le taulelei o le tatou atunuu ina ia mafai ona omai ai tagata i totonu. Pei o le ala tonu lea e lea matou te galulue lava ina ia faatino se galuega. Ia o le a lava se feau e mafai ona oo atu ai, pe talia pe le talia, ia a o le tulaga lena o lo o taumafai foi le matou pitolaau i le tulaga o i ai. E le o i ai foi lava se faapea, ia, e malosi atu le solitulafono lea i isi atunuu o le Pasefika, a o tatou ia na o si, ia o le o si, ia e avea lava si mea lea e tasi, i te i lava ua oo i le vaiaso lea ua lua, tolu, ia ma faatuputupulaia pe afai faalogo mai, ia e le o faia i ai se galuega, ia e le o galulue foi le tatou Malo e faatino le latou pitolaau e taumafai e titina i lalo se i tulou pe foia lenei faafitauli. Lau Susuga Papalii, i le tulaga lea o taavale laupasese, a, o lea e maua foi isi taavale pei ua faafuasei ua avea lava le Koviti ma le toe tatala o tatou borders ma le taugata o le soifuaga. Ma pe mea ua fai ai lava le pasese, le tau o le pasese a le avetaavale ia. O i ai se fuafuaga a le Matagaluega i le tulaga foi lele e toe faailoa i le aufaitaavale, pe o lo o faatali lava seia lipoti atu se mataupu e tupu? Ia, faafetai mo le faafesili. I o tulaga ia o pasese foi o taavale la pasese, o lo o faapea ona faataoto mai e le Pulega o Felauaiga po o le LTA, ia ma le LTA lea ua toe foi atu ai ia matafaioi ia sa faatino e Matagaluega i taimi o lockdown. Ae o le tulaga lena o le taimi nei e le i i ai ni suiga o pasese, ae o lo o i ai lava aiaiga a le Malo ia e faataoto mai ai tulaga o pasese ia seivagana foi la ua i ai ni suiga, ia ona faatino foi la ia lea faalauiloa e le LTA e faailoa ai mamalu o le atunuu ia tulaga o pasese. Ia ae ua aoga foi lenei avanoa e ai foi le tatou fonotaga ia o le a toe talatalanoa atu i le LTA ia tulaga o le toe faalauiloa lea o pasese o lo o faapea ona i ai i le taimi nei. Ae o le tulaga ia e le mafai ona sui e se isi ia fees ia ua uma ona schedule mai e le Malo. Toe tasi lava la ta fesili lea faamolemole faamolemole. Ona o lea tatou te talanoa i le tulaga lea, i le mea lea na tupu i le Aso Sa tonu lava lea, lea, e le avea foi lenei avanoa e avatu ai se feau taumolimoli a le pulega a tatou e momoli i turisi a taunuu i Samoa le Aso Sa, nonofo lelei aua le toe feoai ma le satia leaga o tatou e loloto i le tautiliva atu o Samoa e faafai atu le Aso Sa ia e tatau ona o i le falesa e tapuai le Atua. Ia, faafetai, e le tauaveesea tatou le uiga o tatou atunuu, o tatou o le atunuu lolotu ma le atunuu o lo o mapo pea le tatou auaunaga i le Alii i le Aso Sa. Ia, ae pei o le Aso Sa, ia, o le tala mai, lea na aumai ma si ana fanau savalivali, ia, o le saili lea o se faleoloa o lo o matala e faatau ai se faguvai, ia, ona tau mai lea i le tagata faaletonuga lenei. Ia, a o si ugalii ia, ia, o lea na agai i lou, fai mai na lolotu i le vaveao i i i Uluvai. Lona uiga, ia, o se aiga lolotu foi si nei ulugalii. Ia, ae talitonu, ia, e le aveesea ai lava tatou Samoa, tatou o le atunuu lotu. A Kofi lava. Taulogologo pe i ai tagata a omai o lotu Aso Sa. Faaaliga, faamolemole. Ou te masalo o lea tou te i ai pea i le mataupu lea o puipuiga. Ou te masalo foi ua tele foi nisi o mataupu ua tulai mai i alo ma fanau ia faatau oloa i luma o le auala i tulaga e pei ona i ai i le afiafi. Ua i ai se tulaga i le Matagaluega e faamalosia le aveesea o fanau ia i afiafi, aemaise o le tele o latou ua aafia i le gaoiga o latou meatotino, e le gata i lea ua fasi e tamaiti ia se i tulou ia nisi o le autafafaga. Faamolemole lau Afioga. Ia, malo faafetai. O le tulaga ia i alo ma fanau ia e faatau oloa, e taimi nei o lea e taoto le galuega a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai i le Tulafono. Ia ona e faatino foi e le Matagaluega tulaga o galuega i luga o taiala o le Tulafono. O le taimi nei o lea e avatu e le Matagaluega, e le mafai ona molia ia alo ma fanau nei. Pau le tulaga la e faatino e le Matagaluega, ua na o warnings, ia ona o la e taoto mai lalo o le Young Offenders Act. Ae o le tulaga i moliaga, ia e le o mafai ona faatino vaega ia, ona o vaega ia e pei ona ou taua ia, o lo o i ai lava nai gaps o le tatou Tulafono e manaomia ona faatino, ina ia mafai ona puipuia ai loa la alo ma fanau ia i taimi ia e faatau oloa ai. Faamolemole lau susuga turisi. E le o faamakagaga i le tou turisi ia tagata tafafao, aua e i ai a tatou Tulafono, pei ona saunoa le isi sui lana, a, e tatou te faamamalu i le Aso Sa. O tou fai turisi e faamamalu i le Aso Sa, aua e i ai tapu a tatou e tatau ona faaeteete i ai turisi. A o le mea lea e sau ai outou, se ua pei ni agelu sole. Ia, faafetai. O le manatua foi e taunuu loa le turisi i totonu o le tatou atunuu i le faletalimalo, e ave loa i ai mea e agai i ai. E aofia ai la ma le Aso Sa. E aofia ai la ma le Aso Sa. O lona uiga, afai tatou te faamamalu le Aso Sa, o lona uiga, tatou te nonofo i totonu o tatou fale, aua ne i alu se isi i fafo ma le fale mai le vaveao o le Aso Sa seia paia le afiafi o le Aso Sa. Lona uiga la, e le se faiga saogalemu ma le se faiga soifua maloloina le vaega lea e pei ona taua. Ae e iloa lava e turisi e uma foi ona ave i ai tatou vaega, te alu i le falesa i le Aso Sa, na e pei foi o tatou, a vaai atu i le tatou paka lea, ua matua tumu lava i le Aso Sa. Lona, la foi e fia omai tatou tagata e tafafao i i le Aso Sa. Ia, talitonu ua uma ia tatou fesili, o se avanoa taua lenei e toe faamanatu atu foi le faamamaina o le tatou atunuu, se i tautuana ina ia mama ma matagofie le tatou atunuu i le tulaga faalapisi. Ia faafetai foi i Ofisa Faasalalau, faalogologo pea, ia o lo o fai lava matou anavatau i le tele o tou polokalame, ia le faalauiloaina ma le taumafai, ia aua le lafoia le lapisi i fafo ma taavale, aemaise le lafoai i nofoaga e le o i ai ni aiga, ia aemaise foi o le totonu o le tatou taulaga ina ia faamama faamatagofie. Ia, manuia tele lenei aso i afioga i Ofisa Faasalalau, faafetai. Malo. Malo faafetai, ia lea ua tatou E, Siogi, lea ua uma le kale le imilia le oko le maliu ia Aliki. E mama, kilo ele ko momika, o free ko le mea. O ia, e. Ioe mama, faafaigofie e Aliki mea uma. Se galo ukagoa omi le 800 800. Fai ufa kau mafsi. Au ngoa ma se ko. Faafeagai loa ngā mea sa. O le makakalogoa ma se o le cashier o le Aliki. Talofa Aliki saunoa mai. Kokolei tiki kele. Vili mai loa e aunoa ma se totogi. Aliki Wholesale. Ua e silafia ua mafai ona tatala lau teugatupe aunoa ma lou tauafio mai i le ofisa. Mo sau faaputugatupe le UTOS, imeli mai le info@utos.ws. Mo sau pepa resitala, po o lou asiasi ifo foi i le matou upega tafailagi o le www.utos.ws e download ai le online form. A maea ona faatumu, ona imeli mai lea i le matou ofisa, faatasi ai ma au ID se lua ma lau seleni e tatala ai lau teugatupe. E mafai foi ona pue se ata ae lafo mai i le matou imeli. Faafefea pe a siaki le paleni? Ua mafai nei ona siaki lau paleni i le tatou UTOS mobile app mo i latou ua i ai a latou faaputugatupe o lo o teu faafaigaluega. Ua mafai foi ona faaaoga auaunaga a le Mtala Vodafone po o le ClickX e faatau ai au iunite mai lou maota i inei i Samoa po o atunuu e mamao. UTOS, smart investments for a better future.